الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله, АллахӀан хастам бу. Тховса 11-гӀа терахьаш дӀадевли вай АллахӀан къинхетамца. Дала кхидӀа уьш кхаба могушалла, собар лойла вайна, ийман лойла. Тховса хӀиттина долуш долу цхьацца хаттаршна жоп луш хир ду вай къамел. Вежарша хоьтту, марха багахь долуш маха тохаро марха дохадо, ца дохадо. Маха шина декъе баьккхина бу Ӏелимнаха, тухуш болу маха и шина декъе баьккхина бу цара. Хьалхарниг: أن تكون هذه الحقن مغذية بحيث تغني عن الطعام والشراب. Питательный витамин тухуш или глюкоза хуьлийла иза, адаманна оьшуш долу витамин дуй, и тухуш маха и балахь, иза яа меттана хуттуш хилар бахьана долуш, فهذه الحقن مفطرة لأنها بمعنى الأكل والشرب, малар, даар бохуш долчу метта и хуттуш долу дела, иштта маьӀна долуш и долу дела, цо марха дохош ду боху Ӏелимнаха. Иза хьалхарниг ду. والثانية, шолгӀаниг боху, маха тоха шолгӀа дакъа иза, шолгӀа куц: ألا تكون مغذية, иза витаминаш доцуш тухуш болу маха бу боху. فهذه لا تفطر ولا تؤثر على الصيام. Цо марха доха а ца до, я марханна цхьанна кепара зе ца до цо боху. ولا فرق في ذلك بين أن تكون هذه الحقن في الوريد أو في العضل. Пхонах тухуш балахь башхалла яц и маха, я вуьшта мышца тухуш далахь башхалла яц иза. Межен тухуш балахь башхалла яц, нагахь санна цуьнца витамин и санна хӀума дацахь, цо марха дохош дац боху. Иштта шина кепара декъадо иза. Цег дӀаяккхаро мархана зе дой? Цег дӀаяккхаро мархана зе ца до, нагахь санна и цег дӀайоккху заман чохь хьан кийра хи дахана дацахь. И хи ца дахийта ахь бахьанаш лелош долуш шен ца хууш даханехь ша ду, амма ахь нарочно бага хи дахийтахь, я и цег дӀаяккхича ахь цхьа молха мала дезаш далахь, масалан, антибиотик мала дезаш далахь, я обезболивающий молха мала дезаш далахь, тӀаккха ахь и маларца дохуш ду хьан иза. Амма е цег дӀаяьккхинера аьлла, багара марха дохуш дац адамийн. Ӏелимнаха боху, и дохуш дацахь, и бохург дац, хьайн марха дошнехь и тӀаьхьататта йиш йолуш долу цег яккхара я маха тохара именно багахь марха дош дан деза боху маьӀна дац. Ихтиятан, надёжно хилийта, и санна дош долу хӀума тӀаьхьататта дезаш ду. Или буьйсанга дӀататта дезаш ду иза, буьйсанга далуш дацахь, тӀаккха мархи бутт дӀабаллалц, сатохалур дош хӀума далахь, мархи бутт дӀабаллалц дӀатоттуш ду иза. Нагахь санна гуттар а чӀогӀа и лозуш ялахь, дӀа ма яккха, сатоха а ца боху бусалба дино, дӀаяккхийта. И дӀа а яккхийта, хьайн мала дезаш долу маха а тохийта, хьайн мала дезаш долу антибиотик, обезболивающий мала, но и марха, мархи бутт дӀабаьлча, юха мархи бутт тӀебале ахь деккхача. Къа а дац хьуна, хӀунда аьлча иштта хӀума тӀехӀоьттича хьуна шарӀо магош ду иза. ШолгӀа хаттар: яам яла мегий мархи баттахь шарӀо къобалдеш бахьана доцуш, марха ца кхобуш волчу стагана? Масалан, семья чохь ша верг марханаш кхобуш ву, делахь цӀийнан да хуьлийла иза я чуьра цхьаъ а, кхобуш вац-кх и марха. Цхьа а бахьана дац цуьнан шарӀехь. И ца кхаба бахьана долуш вац иза, делахь а шен Ӏесаллина ца кхобу цо иза. ТӀаккха цо шен Ӏесаллина и ца кхобуш хилча, даккхий къиношна къа ма дай цо деш дерг. Марха кхаба дезаш дуй хаьа цунна. И марха кхаба дезаш хиларна инкарло еш а вац иза. Амма и марха ца кхобу цо. Хала ду суна, ца кхабало соьга, бохуш, ца кхобуш ду-кх цо иза. Хотя могуш ву иза, новкъа воьдуш вац иза. И санна волуш волчу стагана хьалха яам хоттае мегий мархи бутт дӀабоьдуш болчу дийнан делкъахь, дийнахь, марха долу заманчохь? Ӏелимнаха мегар дац боху цуьнан хотта. Цунна хьехар дан деза, цуьнга цо ладугӀур долуш волу стаг вистхилийта а веза, имам хуьлийла шайн лула кула Ӏаш волу, шайн юьртахь волу, я цуьнан цӀийнан да хуьлийла иза. Милли цуьнан тӀехь влияние йолуш долу адам цуьнга диста а хилийтина, цунна насихьат дайта а деза, ша цунна и яам хьалха хӀитта яа ца мега боху. ХӀунда Къуръан чохь Дала боху: «وتعاونوا على البر والتقوى», вовшийн дика хӀуманна тӀехь, Делах кхерар тӀехь, шу совдогӀур долуш хӀуманна тӀехь вовшийн накъостал дойла аша аьлла, Дала омра дина вайга. Муьлхха дика хӀуманна тӀехь вовшийн накъостал дарца омра дина вайга Дала. «ولا تعاونوا», вовшийн гӀо ма дойла аша аьлла, Дала запрет дина вайна, нехӀю дина вайна, «على الإثم والعدوان», дича къа хир долчу хӀуманна тӀехь, мостагӀалла хир долчу хӀуманна тӀехь вовшийн накъостал дан йиш яц вай. ХӀоккхахь и стаго деш дерг доккха къа ду, и доккха къа деш цунна и къа дарна тӀехь хьо гӀо деш ма хуьлий, и яам кечйина цунна хьалха дӀахӀоттийча, и стаг къа деш ву, а хьо цунна гӀо деш ву и яам яларца. Цундела и санна хӀума Дала магийна дац. И магийна дац, пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق». Дала кхоьллинчун муьтӀахь хилар дац, кхоьллина волуш волчу АллахӀана Ӏеса а хуьлуш. АллахӀана Ӏеса хилар ду доккха къа деш волуш волу стага цунна хьалха яам хӀоттаяр. Цундела иза Ӏеса хуьлуш ву, хьо цунна гӀо деш ву. И яам цунна хьалха хӀоттийча, мегаш дац и хӀоттаяр. И шолгӀаниг дара. КхозлагӀа хаттар ду, мархий баттахь зуда ялае мегий боху вайн цхьана вашас. И санна хаттар долуш кхинаш хир бу. Мархий баттахь бусулба стаг зуда ялар хӀумма а дац, цхьа шарӀехь, хӀокху дийнахь, я хӀокху кӀиран чохь, я хӀокху баттахь зуда ялае мегаш дац аьлла деана цхьа хӀума а дац, цхьа далил дац цунна. Делахь марханаш кхобуш волуш волу стаг иза мархий баттахь Ӏибадатехь соввалар, сутара хилар ду цуьнгахь хила дезаш дерг. Оцу зуда яларо оцу хӀуманах жиммала хийра воккхур волуш ву иза, хӀунда аьлча оцу зудчун хьакъ а долу дела цигахь дӀадала дезаш. И цхьаъ ду, шолгӀа, мархий баттахь зуда ялийна, керла зуда ялийна, до этого зуда хилла а воцуш стаг зуда ялийча, цигахь кхерам бу боху Ӏеламнаха. Цунна шен дегӀан дола а ца дала делла, марха долуш или марха кхаба дезаш долчу дийнахьа цо зудчуьнца марзо эцарца и шен дохадан. ТӀаккха цунна каффарат тӀедугӀуш ду. Каффарат ду, иза хӀумма дайа а дац, иза кхаа мархьалате ду иза, то есть уггар хьалхарниг иза лай мукъаваккхар ду. ТӀаккха вайна ма хаьара, таханлерчу дийнахь лай мукъаваккха лайш бац. ТӀаккха шолгӀаниг иза де юкъара ца долуьйтуш, цхьа а де юкъара ца долуьйтуш, 60 дийнахь, 60 дней подряд марханаш кхаба ю цунна наказание шолгӀаниг. КхозлагӀниг, нагахь санна иза цунна ницкъ ца кхачахь, физически могуш вац и 60 дней подряд марханаш кхаба, тӀаккха 60 стаг, миска стаг вузо везаш ву цо. 60 миска стаг вузо везаш ву цо. Цундела иза иштта хӀума цуьнгара Далан кхерам болу дела, и мархий баттахьа, оцу мархий батта Ӏибадат дарехь, совваларехь, и цунна хийра а воккхур волу дела, цу баттахь ца ялоша, кхечу хенан чохь ялар гӀолехь ду цунна, хотя цу баттахь ца яле, шарӀо запрет дина хӀума а дац цунна. Яле бакъо ю цунна. والله تعالى أعلم، والحمد لله رب العالمين.